Sawah-sawah ini dahulunya menjadi tempat orang membesar bersama adat dan budaya. Di sinilah generasi lama belajar tentang kehidupan dan mewariskan langkah-langkah yang suatu ketika dulu sangat dekat dengan masyarakat. Langkah itu dipanggil sazau. Jom menari sazau. Bah, jom lah. Bukan begitu. Bah, jadi macam mana lah? Sudahlah. Papar, sebuah daerah yang terletak kira-kira 38 km dari kota Kinabalu. Dahulunya dikenali dengan sawah padi, sungai dan kehidupan kampung yang tenang. Namun hari ini, pembangunan pesat mengubah wajah Papar. Kemudahan moden membawa banyak perubahan kepada masyarakat. Dalam masa yang sama, warisan lama semakin perlahan dilupakan. Minat yang mendalam dalam seni tarian telah membawa seorang gadis bernama Velvet untuk mengenali dan mempelajari budaya tradisi dalam masyarakatnya. Nama saya Velvet Fedora Fred alias Joseph dan saya berumur 19 tahun dan saya juga berasal daripada kampung Sabandil Papar. Mula-mula saya belajar sazau Papar ini pada tahun 2018. Dan kenapa saya mau belajar sazau Papar ini? Sebab pada dahulunya saya sangat minat sama sazau Papar ini. Sebab ada etnik dia yang istimewa lah, macam rentak dia begitu. Buat bunga. Oke. Panggis lagi. Panggis di sebelah. Oke. Hai Aunty. Hai. Saya Velvet dan ada dua rakan saya. Dan ini kami panggil dia JJ. Hai, dan JJ. ini kami panggil dia Vivi. Hai Vi. Jadi kami dengar-dengar Aunty ini pandai mengajar dalam sazau Papar. Jadi kami tiga berminat untuk mau belajar sama Aunty. Oke, boleh nanti Aunty ajar. Oke. Bagi warga kampung Sabandil, Janet merupakan antara individu yang masih aktif mempertahankan tarian sazau. Balas. Oke, lagi balas. Balas. Tapi dia macam gitu, kan? Selepas bersara dari dunia tarian, beliau menubuhkan kumpulan sakak budaya apabila anak-anak muda datang belajar daripadanya. Selalu orang sazau dan sumazau mesti dorang akan tersalah. Selalu dorang cakap, oke, kami mau tarian sumazau, tapi sebenarnya dorang mau menari sazau. Kalau sumazau, dia lebih kepada sumazau tu lebih kepada pinampang lah tarian dia, dan juga gerakan dia pun kalau pinampang tangan dia, kalau perempuan dia lebih tinggi, dan juga beza lelaki tangan dia kalau sazau dia satu atas satu bawah kan. Jadi kalau pinampang dia sumazau dia lebih kepada naik
dua. Oke, yang perempuan dia tuh lebih kurang, cuma Sumazau punya dia lebih tinggi sedikit. Oke, dia lebih tinggi sedikit. Dan kalau Sazau dia lebih paras kita punya bahu lah. Jadi dan juga gerakan kaki pun dia beza. Kita Sazau unik. Dia tumit bertemu tumit, ujung jari bertemu ujung jari. Itu gerakan kita selalu panggil, diambil sempena gerakan mengogik. Oke, itu kita mengasingkan itu padi dari dia punya tangkai. Jadi itulah dia zigzag. Kenapa dia zigzag lah begitu. Tarian Sazau yang merupakan satu tarian tradisional masyarakat Kadazan Dusun Papar. Gerak tari Sazau sendiri merujuk kepada gerakan yang halus dan lemah lembut. Tarian ini biasanya dipersembahkan dalam majlis keramaian, sambutan kebudayaan serta acara rasmi bagi memperkenalkan warisan budaya kepada masyarakat umum. Jika dilihat, keunikan tarian Sazau ialah melalui gerakan tangan dan langkah kaki penari yang perlahan, teratur dan penuh keanggunan. Setiap gerakan membawa makna tersendiri yang melambangkan keharmonian, kesyukuran serta hubungan erat antara manusia dan alam sekeliling. Pengalaman mengajar tarian tradisi tidak pernah melemahkannya, malah beliau sering berusaha membawa anak-anak muda untuk mempelajari adat budaya masyarakat mereka. Walaupun sering dikelirukan dengan Sumazau, Sazau membawa identiti masyarakat Kadazan Dusun Papar. Setiap rentak gong dan langkah tarian membawa keunikan tersendiri. Bila orang bilang ala sama saja tuh, sebenarnya itu yang paling sedih. Sebab kalau budaya kita sendiri pun kita tidak kenal dan kita tidak tahu macam mana generasi seterusnya mau kenal. Nah, Hai Adu. ya hai. Kalau zaman dulu, kalau menari Sazau, mesti ada adat mesuau untuk menolak yang jahat dan menghormati adat kita. Kenapa sekarang jarang sudah karena buat odo? Sebab anak-anak zaman sekarang banyak yang tidak paham dan tidak tahu. Saya paham sudah sekarang odo. Bah, mari kita sama-sama menari Sazau Papar ada. Marilah kita semua. Sazau pada asasnya merujuk kepada tarian tradisional masyarakat Kadazan Dusun yang dipersembahkan semasa upacara tertentu. Namun begitu, dalam konteks ritual, Sazau bukan sahaja sekadar tarian untuk menghiburkan, tetapi sebaliknya mempunyai fungsi spiritual dan adat. Sejak zaman nenek moyang, ritual Sazau telah dilakukan sebagai sebahagian daripada upacara adat untuk memohon keberkatan, menghormati nenek moyang serta meraihkan kejayaan seperti hasil tuaian padi. Dihin ko nga bi manapan ng otum kuli mong pahumpa. Iya mo kito om nagpupudo tinatadon. Ada ko no ko tikok no gugugok no ko yang no ko singaw no ko kito no ko mato. Dalam pelaksanaan ritual, Bobolian memainkan peranan penting. Bobolian bertindak sebagai pemimpin upacara yang akan membaca mantra atau rinait
untuk memanggil serta menenangkan roh-roh menurut kepercayaan tradisional masyarakat Kadazan Dusun. Upacara ini biasanya diikuti dengan alat muzik tradisional seperti gong dan kulintangan yang menghasilkan gerakan tarian sazau. Traditionally, sazau was only performed during ritual. They didn't have social dancing kind of thing. For example, the babalai or the babaloi, as it's sometimes called, is a ritual to like a housewarming. When you have a new house or when you have extended your house, you would have these rituals, and the Bobahizan would do their ceremonies there. And they would have dancing too. Over time, as the rituals have died out, the dancing has been moved by the people onto stage. And nowadays it's performed as social dancing, even weddings and so forth and so on. But in Papar, sazau was specifically ritual dancing, but in time it's been changed. So this is where we see culture being adapted and culture changing to suit new environments. Sedikit demi sedikit, banyak adat lama semakin hilang ditelan zaman. Selepas ritual Matsuau, tarian sazau dipersembahkan sebagai simbol kesyukuran, keharmonian dan penyatuan komuniti. Dalam setiap rentak gong, tersembunyi cerita dan ingatan generasi terdahulu. Saya dulu mula menari dari kecil. Kalau dulu suasana di kampung memang sangat meriah. Kalau ada pesta ataupun pesta menuai kah, pesta kawin kah, apa-apa pesta lah, semua menari. Lepas saya berhenti menari, saya pikir habislah sampai sana saja. Tapi ada budak-budak datang rumah minta diajar sebab dia tahu yang saya ni menarik sazau dulu. Dari situlah ini kumpulan kami Sakak Budaya bermula. Daripada latihan kecil, Sakak Budaya kini menjadi tempat generasi muda belajar tentang sazau. Saya pikir semua tarian ini macam semua sama saja. Begitu dia punya rentak sama, cara dipersembahkan tu sama. Tapi bila saya sendiri belajar, barulah saya sedar bahawa setiap budaya tu ada identiti dia tersendiri. It's called the sia. Sia is the term for the costume. The men, they have sia, but they wear solva or trousers. The women wear gonob or skirt. And then the men have the seagull tied on the head. The seagull, the head cloth, is actually, it has come into their culture, and many Dusunik cultures from the Iranun women in Kota Belud, today's Kota Belud, in the old days it was Tempasuk,
they would weave the tubao, they called it, and that can be worn and tied on the head. The way it's worn and the way it's tied is an indication of where they come from. So that's very interesting also. Now the women's costume is quite complex. They have quite all kinds of elaborate costume. They wear the coin belts or himpigot round the waist. They have bolilit, which is coiled bangles round their wrists. And what is interesting with the women's costume, and in the old days I believe the men's one, is that the seam down the side of the skirt, the gonob, and the seams on the sia were made from linankit. Linankit is traditional hand needle weaving. It's not embroidery, it's weaving with needle and thread between two pieces of cloth. This was found all over Sabah, from the interior of Tamunan, from the Upper Kinabatangan, even among the Murutik groups, and the different patterns reflected different cultures. Another interesting part is the hat that the women wore. They called it siung. We say sirung in Tamunan, but the different siung are different according to the different communities and the places where they come from. For example, the Tamunan sirung is quite distinct from the Pinampan siung, which is quite distinct. The Papar one again is very distinct. Dalam setiap langkah, ada ingatan yang diwariskan. Dalam setiap rentak, ada identiti yang masih bertahan. Dalam dunia yang semakin moden, warisan tidak semestinya hilang. Asalkan masih ada yang sudi belajar dan masih ada yang sudi meneruskannya. Okay, saya rasa bukan sahaja semasa pesta Kaamatan. Memang penting dalam konteks pesta Kaamatan yang moden. Tapi ingatlah, Kaamatan dulu itu satu feasting. Selepas ini dari mengomot, istilah mengomot untuk menuai. Kaamatan itu terakhir mengomot. Dan bila semua itu padi sudah masuk bangsal atau apa kami panggil hagkau atau lagkau yang rice ban, semua orang rehat dan ada makan. Itu Kaamatan. So dalam zaman modern ini sudah menjadi satu pesta. Pesta yang ada di Australia hari ini juga. So ini dengan berkembang itu Kaamatan ini menjadi di mana kita lihat banyak tarian-tarian. Tapi saya percaya yang sazau boleh dibuat dalam konteks sosial juga hari ini. Dari segi Sumazau dan Magarang, selalunya mereka ada dalam konteks macam majlis perkahwinan, Kaamatan dan sebagainya. Bukan semestinya dalam upacara ritual. So this is where cultural continuity carries on. When rituals die away, not everything dies off. The essence of the dance, the music carries on into new context, and this helps to preserve the culture. Saya harap bukan sahaja dari seorang yang betul-betul penari, tetapi yang macam tidak bakat lah orang bilang, tapi dia mau dan dia mau mengambil tahu tentang Sazau Papar ini dan membawa Sazau Papar ini lebih berkembanglah di seluruh daerah, dan bukan saja di seluruh daerah tetapi membawa nama Sabah juga dalam tarian Sazau Papar lah. Dan masuk ke mana tapak tangan kau kasih diri. Dalam arus kemodenan, usaha memelihara dan memperkenalkan warisan budaya seperti tarian sazau, muzik tradisional dan adat ritual kepada generasi muda amat penting agar tidak hilang di telan zaman. Tarian sazau bukan sekadar tarian tradisional,
tetapi merupakan lambang keindahan budaya dan identiti masyarakat Kadazan Dusun di Papar yang wajar terus dihargai, dipelihara dan diwariskan kepada generasi akan datang.